Oras madihita manginang hanggi pinaribot. Adorang sota mulai minggota di bagasa sadarion. Jumulo mata para de roha do pikirata martang yang naho mahita dengan Tagalog martang yang mahita. Amin. Hurian ni debata na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Kami saluhut parhalado pasahaton tabe ma tusudehamu ruas ni huria. Selamat aten ma dihita salahutna. Di hari sadarion tamahi tamadok mauleate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huria. Namangalehon partikiat dihita marningot ari H di sadok pertibion boho di hari sada Desember. Molo tapatu paparningot aton asatung takasdo dihita maboto jorbut ni AIDS naro marhite penyebaran virus HIV. Di parminggot ta sadarion tabuan ma ditangyang ta ima nasida na manaon sahit HIV manang AIDS dohot halak na olo mangaleho diri na marhubas laho mangurupi na marsahiti marulupulup jala marlas neroha mahita sadarion manopot joronya beta tasoba ma ibana marede mahita tapuji matuhata. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di perbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Pabuahamu ma tuboru Sion idama nungaro hatuaon mi idama ihut tu ibana do upa silehononna jala pamalosonna di jolona
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan. Natu mapalangit doho tano. Hinorhon ni asin rohamdo ubahen sahat hami tu tahun huria nai baruon. Lehon matu huriam todim na badiai. Dohot hamaloon siako. Asalam rarat jala gadda harajomu di tonga-tonga ni hamion. Say lehon mahiras ni roha. Tunaposom makatahon hatam. Asalam dinggan huriam marhite siani. Pargugoy mahami manguloy ho di bagasan hapor seaw na tontong. Asa manahan hami sahat ro di ujung na. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangion hamuma patik ni debata di minggu sadarion imana tersurat di sada Tesalonik ayat bidu 5 mamukkamai sian ayat 5 sahat tu ayat onom songonom mahatana ai saluhutna dohamu anak hatiuron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian hahulomon atong sai unang ma terpodom hita songon akan aleban sai dungo mahita jala marroha na torang ido sahatna atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Mari dehita tapuji Tuhata. Ganuk Jepang ari sada Desember saya tapatu pado parningotan di ari HIV garing AIDS di sadok liat portibion. Ya parningotan di ari HIV garing AIDS saportibi di bagasan tahun 2024 ima nasinodangan ni tema global nama dok take the strike pet manang mengambil jalan hak ajasi manusia. Do tema nasional nama dok hak setara untuk semua bersama kita bisa. Temaon mangondolhon hinarikot ni pakubasion nama saya tekas.
marhadomuan tu hak-hak ni ganup halak lumubi pangarodotion nasarupa taringot tu hahipason naso pabahirhon manang pasiding halak nahona HIV garing AIDS on stigma dohot diskriminasi jala marhite temaon dihirim do ganu perhobas di kesehatan kementerian lembaga dohot aka organisasi na marhadumuan tusi marsitutu lahu mangalehon pangatusion panurangion huhut patupa aka ulau pakobasion tu na mengatasi HIV garing AIDS di inganan nasidabe. Manghihuton panatapan ni bangsota di tahun 2024 pola dua adong mar 500 tolu 200 sada halak nahona HIV garing AIDS sahat tu bulan Juni 2024 tolu 150 sada tolu 170 halak OD HIV manang didok orang dengan HIV nong maboto adong HIV di pamatang nasida Toropni 210 pitu 422 halak OD HIV orang dengan HIV nama kilala hossa jalatongon madalani pangubation ARV anti retroviral Toropni sia 1.430 halak OD HIV di bagasan pangubation marhite viral lot HIV jala toropni sia pulusada 662 halak OD HIV natongon madalani pangobation ARV nani uji ni viral lot nunga tarida naung lam otik virusi di pamatang nasida. HKBP AIDS Ministry ima organ pakobasi lahu mangotapi dohot mengatasi HIV AIDS na mangurupi OD HIV naung makobasi pola lobi 2 dekade ni uluhan ni Departemen Diakonia HKBP ganup tahun say martaba do jupang nasida nahona sahit HIV AIDS torop ni halak na dapot dihobasi jala diradoti nasida di tahun 2023 sahat rodi 10 November 2024 gudangna 1.200 halak somonoma parsagina na parjolo HIV 370 halak AIDS 870 halak bawa gudangna 810 halak buru gudangna 316 halak nama rumur sian 0 tahun 117 tahun gudangna 54 halak nama umur 10 tahun satu umur 30 tahun godangna 412 halak nama umur 31 tahun satu 40 tahun godangna 520 halak digijang ni umur 40 tahun godangna 212 halak parhona ni sahid ala heteroseksual manang homoseksual gudangna 1.014 halak jarum narkoba 122 halak nahona transfusi darah sahalak sian ina tudak danak 50 halak nahona jarum tato 2 halak hona jarum suntik 3 tiki karejo 2 halak dohot nasotarboto 2 halak nama ngulu onom 172 halak nong ngoding gudangna 524 talak. Di parningotan di hari HIV garing AIDS sapor TB napi natupan isakdok liat portebion ganuk ari tanggal 1 Desember dihirim do anggiat
Sude hita parsidohot laho mangotapi hararat ni HIV garing AIDS, mamuka sia dirita sadiri, keluargata, huria nang masyarakat petahe. Anggiat maganung ruas ni huria, bolas gabi haroroan ni parpinotoan, dohot barita nasitong taringot tu HIV garing AIDS. Akup ni tau kak marohata, anggiat rade majakon akadongata nahona HIV garing AIDS, di bagasan parsaurata siganupare, jala parsidohot mahita paholakon stigma, dohot diskriminasi sian nasida, ay dongata jolmado nasida. Tongtong mamar suruban hita laho pahisaton pakobasion, mangotapi dohot mengatasi HIV garing AIDS. Marsinodang mapakirimota mapahil hita gabi sibuan hati uron, tasaburhom mapakirimoni tugarup nasida, akkana marsitaonon alani HIV garing AIDS, napola mapahin nasida di pasiding torop halak. Marede mahita. Adpen namar lapata doi tiki panomunomuon, tahalason maharoro ni Mesias tutong atongani portibion, nagok hasusahon, lumobi tunasida akan nahona HIV garing AIDS, di bagasan panomunomuonon, gok pakirimon mahita rap dohot akan namar sitaonon isugut, Tuhat Yesus namar sitaonon laho mangalehon ngolu na pun kita. Amin. Kapuji matuhata maredehira. Oh
poti madosata martani yang mahita. Ali di bata nami nama rasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Manang piga hali hami ro tujolok. Kuhilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido upahe nahu paserep hami diri nami sadario di jolok. Jalahu parhatobot hami tung najut-jut tu hami manipil sian akka dalammu. Nabadiai songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siat jolok. Alani dosa nami aidang di halamon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubau ni roha dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami doho pangalesan nami mar hite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asini roham dihami mar hite-hite panindangion dohot hagugoon dito di perbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami mar pangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Para siroha jala perdingkat basa dulu jahuba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahen tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang di baloso tuhita hobar tuaka hajarota. Son asin rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Tapuji Tuhata mari deh. Tajaha mahatani debata turpukni epistel di minggu Advent na parjuluon natar surat di buku Psalmen bidu 25 mamukka maisian ayat sada rodi ayat 5. Tajaha ma marsikta pasuri. Hodo ali Jahoba dihalunguton rohaku. Dang tahe tagamon tarurak sude akka nama kabosiho jala maila do sugut akka pangose suada alam. Sai togu-togu maau tu bagasan hasit tongamu jala ajariau ai hodo debatani hatuauku hodo nahu haposi ganubari. Ido sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jala nau peoksa. Amin. Tabigima kor ina selasa.
Papuji matuhata mari dehita. Taha tidak koma hapor seotai songon na hitan idakon ni dongata sa hapor seaon di sadok portibion rapma hitamado au porsea tabigi makor estomihi.
kabigima tinting namasa di huriata. Shalom madihita salutna amanginang. Saudari tabigi majolo titing di parminggota sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024. Naparjolo goarni minggu sadarion ima minggu adpen parjolo parningotan hari HIV AIDS saportibi. Topik minggu dungo jala manotong martangyang. Paduahon ulaon pakobasion ni padita resort. Ni minggu sadarion borhaddo padita resort inang padita renti es borunai baho rapdohot bestur resort amang situa asitorus makobasi tu pospel HKBP Bethesda Jalan Uka. Sekaligus lawan melantik pengurus seksi-seksi kategorial. Napa tuluhon Sinode Godang HKBP Pa Onok Pulupitu. Di hari Senin hari Minggu tanggal 21 Desember 2024 di Patu Pa HKBP do Sinode Godang Pa Onok Pulupitu maringanan di Seminarium Cipoholon Tapanuli Utara. Borohado Pandita Resort inang Pandita Resti S. Naibaho STH Dohot Parhalado Resort utusan Sinode Godang amang situa Dr. HTRF Cimajutak MSI lao madohoti ulauni tatanyok koma asaboi mardalan dohot dinggan di bagasan dame napau paton Natal di Huriata naparjolo di hari Senin tanggal 2 Desember 2024 di Patu Pahuriata do Natal Parhalado Partohonan dohot non Partohonan masuk pukul 10.30 WIB di gedung gereja. Napaduahon di hari Sabtu 7 Desember 2024 di Patu Pahuriata do Natal Gifabel masuk pukul 10.04 WIB di gedung Sekolah Minggu lantai 1. Napatuluhon di hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 di Patupa Punguan Kor Estomihido Natal masuk pukul 10 WIB di gedung Sekolah Minggu lantai 1. Napalimahon Dadana Nasorang di hari Rabu tanggal 20 November 2024 nunga di basa-basa Tuhan sada dadana guru di keluarga ni Amang Hasri Tonga inang boru sembiring alamat Jalan Sukakarya Perumahan Biru Asri Regensi Blok D nomor 2 Ruas Wek 5. Napa dua di hari Rabu tanggal 20 November 2024 bunga di basa-basa Tuhan di sada dana boru di keluarga ni Amang Parlinggoman Situmeang inang Noralita Boru Aritona alamat Jalan Beringin Sada Perumahan Gilbi Blok E nomor 10 Sada Ruas Wek 10 Hipas doda danaki suang songoni nang natorasna. Napon-napon ruas parguru. Mulai minggu sadarion gawe ruas parguru ma ima keluarga amang Kalistus Oki Huta Barat. Inang Reni Agus Situmorang Rapdohot sahala yanak nasida boru. Nasida Rosian Gereja Kristen Maranatha Indonesia GKMI Pasir Putih. Nuaing tinggal di perumahan Resti Graha 2 masuk Wek 11. Tatanya koma asal gabe ruas naburju nasida di Huriatau. Napa pituhon ruas nabaru. Mulai minggu sadarion gabe ruas ni Huriata ma ima sada keluarga amang Dr. Pascal Samuel Natigor Napitupulu inang Mastaria Romauli Boru Sirait. Rapdohot 2 yanakon nasida sada boru sada bawa nasida pindah Huria sian HKBP Serengseng Sawah Resort Serengseng Sawah Distrik Walu DKI Jakarta. Nuaing tinggal di Jalan SM Amin Gang Sepakat
Gria Kalimusoda Blok A nomor 4 masuk WEK 2. Napa duahon keluarga Amang Arifin Butar-Butar SE, Inang Prida Boru Simarmata SE. Rabdohot tulu yanakon nasida dua bawa sada boru. Nasida Pidahuria Sian HKBP Pardumuan Korsea Resort Pangobusan Distrik Obat Toba. Nuain tinggal di Jalan Serikandi Perumahan Wastalagon nomor tulu masuk tuwek tulu. Tatanya koma asagabe ruas naburju nasida dihuriatka. Napawaluhon ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali pasahaton selama ulang tahun ma tuhamu ruas nihuriatka. Nang naso ruas dope nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan mulai tanggal 25 November 1 Desember 2024 di hari sadarion. Saya diletuham ma dihamu hahipaso doho gajang ni umur hata ni debata tu nama ulang tahun. Au makaholongi akka nama kaholongi au. Jala akka naburju mangaluliau saya itu pangasa doau. Koda walu ayat 10 pitu. Apa siahon titing parhepengon. Posisi keuangan titing di mingguon tanggal 1 Desember 2024 sada kasuria sejumlah 46 juta 630 sada ribu 10 sada rupiah. Napaduon kas pembangunan 15 juta 770 ribu 130 rupiah. Napatuluhon kas pusat sentralisasi 10 juta 742 ribu 850 rupiah. Napopaton kas transitori 20 juta 266 ribu. Rincian di titik parepengon buima tajaha di WA Group Ganop Wek. Napa sapuluon hata mauliate. Pasaton ni huriata do mauliate tu sude ruas ni huria nang naso ruas dope nang pasaton pilihan si Ganop Minggu. Perpulua do hamuliateon suang soni nang pilihan tau do GTTR tahun 2024 ton. Molo adong kekeliruan manang nahurang jelas di titingon buima langsung dihubungi tu parhalado di konsistori. Sonima titing di huriata di bagasan Minggu sadarion. Di Batama nama masuk-masuk. Tabigima korsian punguan amagideo.
Kapuji matuhata marende mahita. Dame ni dibata na sumurong siyan salhu na rohan. Ima na mga ramoti, ate muna, nang dohot pikiran muna be. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hata, hita na marpungo na hinaholongan nito hata Kristus Jesus. Horas mari hita saluna. Tongon di minggu ta sadarion, ima minggu apen na parjulo, neng tangi honot tama hata ni dibata, nagabitur pog jamita, nenek may sen evangelium ni si Lukas, di Bidu 20 saja. Mamuk kami sen ayat 25. Sahak tu ayatna napa tulu puluanopon. Dongutusi une marohata. Hami mana mancahon hata ni terpukon. Ditonga-tonga ni parpungata di minggu sadario. Songonoma didok hata ni tu hata. Dungi sama akatanda di mata ni hari, di bulan, doh dia kabitang pe. Jala hapusoham ma akka bangso di tanoon jala bobonosan. Bahenon ni gasak ni lauti, doh galupang. Terhatos ma jolmai. Di bahen hatahutun na dohot panagaman ni rohana di naneng masak tuliat pertibyo ay humut talma akahagugun ni parlangitan dungi idon na sidama akka anak ni jolmay romar hitehon ombun matat hoasok dohot hasangapog godang alay molo mamuka masa akay dirga mahamu pasidak kamu ma ulumuna ay nung ngajonok haluam muna jala dihatahom matunasida upama sada berek kamu ma hawaray dohot akka hauna asing iadung martunasi di idahamu tandamu na dosiani nong jonok partaunan las suang songoni iadung masa akai di idahamu boto hamu nong donok do harajaun ni di bata
situ tudo hatak kotu hamu. Naso tupa salpu nasa bangsoon. Sojolo songkok saluhuk me. Salpu pesogot. Langit dohot tanoon. Anggo hataki naso tupa salpu. Alai jaga mahamu dirimuna. Alai jaga hamu madirimuna. Unang sorat tamu. Binahen ni parminumon dohot parmabuhon. Dohot panarihonon di hanguluanon. Gabi topu di tahopi ari hamu. Songot tali rabang. Ai hatok mai songgok. Tuatas ni sudi. Namaringanan di atas tanoon. Alai. Dungo mahamu. Toktong mardongat tangiang. Asa margugo hamu. Pasidik saluhut. Naneng masay. Laho jongjong. Di julu. Ni anak ni jolmay. Ima yanggo sana. Hurian itu hata. Hita na marpungo na hinaholongan itu hata Kristus Jesus. Nuaing mabongo behita. Ima di tau baru parhuriaon. Bahasa tadokon na nuaing nong bongot hita di tau baru parhuriaon. Ala na di minggu nang salpu. Nung nga beta pestahon, nung nga beta halason, marhite di ujuk tahun parhuriaon. Alan yang go apeni, manang minggu apeni, di goari may amang dotang winang, minggu tahun nem baru parhuriaon, di tonga-tonga ni huriata. Ala yang go di kalender masehi do amang dotang winang, yang go tau baru, sedibain dui sian etong-etong marhite dibuhai di tanggal 1 Januari. Alai anggo huriata bulanon ape parjoloon omma nagabe tahun na baru parhuriaon di tonga-tonga ni huriata. Hompartusi amang dotang minang di tonga-tonga ni parpungaton. Anon molo hudokon di tonga-tonga ni hita saluhna. Na Roma Tuhani itu mapoto las maroham molonik komang dotang winang alusamuna ma sude mahamu mangalusi marhite hata mandokon las maroham Tuhan marhite ngolunami alusna las maroham Tuhan marhite ngolunami iman non alusiamu amang dotang winang sude hita alani hudokoma di tonga-tonga ni Tuhan parpungat tetikyon na Roma Tuhani tumopot roham las maroham. Bah nawado. So naso sudi mangalusi. Siang gudak tahun niyan cetorok tahun. Nangi. Wah. Nangi om alus na ati manutawin natin. Nangi alus na lasma rohab Tuhan marhite ngulunami numabe las marohanami Tuhan marhite ngulunami numabe amang inang salinay hulakon nangi naroma Tuhani tungo poto las maroham walo magi yun so bigian nakisoropak na takas na bigi nangi aja sa lejo na takas juga takas bigi lanjo soropati ajo ama Gideon ni nakis na balgado sorang mo bigay nakingan malapang-lapang lo nakingan lagi ay mo to binang bayan jo ama Gideon jo las maroham maro Tuhani tumopo to takas do de dangalani paniak dibiagikan ala di romang dotang winang di tonga-tonga di parpungat dari dikyon ido masa-masa apeni neng iko patudu honot tado neng iko patarida honot tado ngolut ta marhite di bagasan las ni roha ngoluton ima di nang bongot tita di tonga-tonga ni minggu apeni ombar tusido di tonga-tonga ni parpungat ka
Aduh apa ini? Unang do ditagam rohatka. Bah, molo gaba-gabokan. Nang emang do taminangkan. Okan naman jakon. Hatu tubuh don. Nang emang do taminang. Naman jakon hatu tubuh don. Alai amang do taminang neng bagas dos uhir. Neng bagas do tartanam di bagasan ngulu ni saluhut tita. Molo bongot tita. Tutonga-tonga ni minggu apeni. Dada holan manaringoti. Dada holan marlas di roha. Marningot hatu tubuh ni Kristusi. Alai neng ikolas dorohat tamang do taminang. Manomunomo. Managam. Kristus naro padua halihoni amang do taminang. Alani ido apen dede holam manomu marningot di hatu tubuh ni Kristus Yesus tuhatai alaina doho do di masa ni apeni managam eskatologi amang do taminang managam eskatologi amang do taminang managam di haroro ni Kristus na padua halihoni ido narosita gamotta amang do taminang. Alani do amang do taminang ido pen. Haroro. Manomunomu. Managam. Molo halak na managam. Molo halak na manomunomu. Na pasti adong do dibain persiapan. Adong do dibain pangaradion. Ido mang do tawina. Halak na managam. Halak na manomunomu. Halak na laho mancakon haroroi. Neng ikon patuduhonon na do. Marhite haradion na. Persiapan na. Alani do mandot taminang. Songol di do roha na managamon. Songol di do roha na manomunomon. Bisa detikki. Nangi bisa detikki. Along masa dedet danap. Dibering ibana rotulang na. Nangi. Bamitor humalya pun madadanakon. Lawan dapoton omak na diporlak. Mitor malujungi madadanakon. Malujungi ibana. Mandapoton omak na itu porlak amang dotamina. Neng jodoh lo matu porlakon amang dotaminang. Dibering dadanakon mau makna. Aha magora-gora ni dadanakon to makna. Mitor roma dadanakon amang dotaminang. Digoraho mato makna. Oma, marobe tulang taseak ma. Ninna dek ako namang dotaminang. Nangi, oma, marobe tulang taseak ma. Ninna dek ako namang dotaminang. Bah, songgo oma non. Nangi, songgo oma non. Asiaton ninna. Hape alanong songal lo. Moloro tulang na semaniak manuk. Nangi mang dotang minang, alana ido hiton, nangi sambula lagi ini pas-pasu di tulu hule-hule, nangi sambula lagi pas-pasu di se, pas-pasu di se, amang ices, opung ices, sambula ini pas-pasu di hula-hula, sambula lagi pas-pasu di se, natara lusi kan, natara lusi, nangi mang dotang minang. Alalung nga somal asal rotulang naon seseado manuki. Ujung na roba de naki. Hola libereng rotulang ne. Oma, tasea ma, marobe tulang ninda mang dotaminang. Hape. Molo de no mangido di pagido mak de no tomat ne. Oma tasea ma manuki. Ninda kan amalus ne mak ne. Amalus na, bahamun yang serasai. Amalus ne mak ne.
Mitor do kono maknai do, danga dong manuk da bodilo do pe. Jolo bodilo majo manuki baru disehat. Ninna dia menurut tahu nangate. Nilo. Ima mang do tahu ina. Dak kola saya sih, tabere muse ada menurut tahu nangate. Apalagi mah di keluarga kan ne baru noaing macang canggina nang mang do tahu nang. Holan di boto neng hipas tu mah. Par di hutane, inatane, ada menurut tahu nangate. Di bahan USG, diperiksa nangi mang do tahu nang. Songonom majin sekilabin nain na nangi. Mitori bahan do acara 7 bulanan. Nangi, ima panaga mo nanti mang do tahu nate. Saya 7 bulanan. 8 bulanan. Nina usia tiang mang do tahu nate. Saya 8 bulanan. Sia bulanan. Nina tiang mang do tahu nang kan. Oh, baru mitor itu orang usia calana. Nangi, calana dia nalor nasorongon. Nangi, dak kolat calana. Mitor itu orang usia kereta dorong na. Nangi, marlemu tak ma. Nangi mang do tahu nang. Dosa direktur kereta dorong na. Itu orang usia handphone na. Handphone nope iPhone 10 do. Mitor hatok don. Mitor itu iPhone 10 mon. Nangi mang do tahu nang. HP seorang mededenaki. Nangi, seorang mededenaki. Mitor ro mededenaki di dokoma dang diawi. Ninna mang do tahu nang. Ngalau putih hota mang do tahu nang. Neng idota songon dia do pangara idota songon dia do persiapata. Jala huriatta mai patuduho ni. Molo huriatta masuk masa-masa apen di patuduho dia tiang menurut tahu nangate. Apalagi mah di masa-masa apen molo ape parjolo dinda galak mah sada lilin. Nangi sada lilin na berwarna ungu. Nangi mang dotang minang ima molo gereja na jolo gereja mula-mula di bae ma lilin na berwarna ungu mang dotang minang mangulu mai dia pe parjului ima na patuduhon melambakon menggombarhon nangi mang dotang minang ya menggombarhon ima iya hambong iroha dohot pakirimon ima dia pe parjulu dia pe paduahon di pangolo mang setong 2 lilin. Ali lilinon tong na berwarna ungu. Nang emang dotong minang ima gambaran ni hasation dohot holong. Nangi baru dia pe patuluhon mangulu ma 2 lilin muse amang dotong minang. Mangulu ma 3 lilin, 2 na berwarna ungu. Sada buse na berwarna merah jambu amang dotang minang. Ima gambaran ni las ni roha di masa-masa apeni. Baru muse masuk ma dia penna paton mangulu ma opak lilin. Nang emang dotang minang tolu ma lilin na berwarna ungu. Sada ma muse lilin na berwarna merah jambu amang dotang minang. Namang gambar homai ima hadameo. Ima na pinatuduhon ni huria. Ima na pinataridohon ni huria. Dukkom bongot, dukkom masuk. Ima ditonga-tonga ni apeni amang dotang ina. Hompartusilo itonga-tonga ni parpunguan minggut ta sadarion. Nang sunggulon ni turpukondo hitamang dotang inang. Di masa-masa ni apenon. Ahado na lao si paradiut tamang dotang inang. Ahado na lao si persiap pelut tamang dotang inang. Songon halak natok-tok kita marapen amang dotang minang. Nakinga ropung wani na selasa. Apen ninna aja mang dotang nate. Nangi aleu nang lalapamu. Lagi olodok masuk apen baju aha mahita. Nuansa mahita. Ninna kan. Apalagi makan inon. So ini nama ini non. Orang ini berpikir di mana non. Nuansa hati. Tu natal weki, tu natal di parupuani. Asik mah orang ini hata-hatai. Ini nong ceritain. Nong mekelek kamu apalagi ina korina estomion so na mekelek. Unang berek kamu ina selesai. Itu rido mai don nangi. Baru nangi. Lah omamu se. Ahlo selangot ta ninna. Ro akka amamai ikom mangan do hita bah ninna. Ikom maneak do ninna, ikom mamotong do ninna nangi.
Na pinoto manang namamotong dalan, manang namamotong alo, namar natalo nati manotong nati. Ale ko mamotong do hita ninna. Lalap. Ate bursinaga, nangi. Ita pabulon. Lalap. Dang sayo. Holandi Fioria soni hita manotong minang. Molo bongo titang, molo sahat titang. Tulon apenia manotong minang. Alay na impengoton ni turpukon do hita manotong minang. Molo bongo tita dito nga ni minggu apeni na impengoton na hita asa unang mangolo hita di bagasan biar ni roha. Ilo na pinasunggulohon na. Kila takas dui siya tongan ni turpukon namang dotang minang di do ima diayak na padua pulau na poni di do desi tarhatos macul mei di bahen hatahuton dohot panagaman ni rohana di na yang masa tuliat portibio nempeng oton na do hita asa unang mardonga biar hita mang dotang winang alana biar romanang gudang nuaing sahitnya kahita jolma di portibio jala basa hita di pengot unang mabiar dos dui halak na mabiar ima halak naso adong do persiapannya ido halak na mabiar sarupa doi tuak kada danak nala ujian semester na yamang do taminang moloso di persiap podo dirina moloso di ulang-ulangi do persiajarane yamang do taminang na pasti gudang mabiar jala alani biarna amang do taminang oloma madabu tu na stres alani do mang do taminang di minggu apen na para julon di paingot di tonga-tonga turpukon asa unang mabiar hita unang mabiar hita alana neng takas do botot tamang do taminang yang go biar nairo hatay nung aberibu buti nung aberibu ati biar ne bagasa rohatay dukon Kristus Yesusi nang manaluhon hamatiani amang dotang minang alangi do amang dotang minang dangadong binalaw siya biar honota haruna umbelga na tahabiari di ngolutta di portibio amang dotang minang nunga di taluho bi amang dotang minang alangi do amang dotang minang patut do dang tama halap siya prose Kristusi mangolo di bagasa biar alani duduk ko namang dotang minang duk diuduti di tengah-tengah terpukul unang mabir kamu unang tahu tok kamu didok muse diayak na padua peluhoni dirga mahamu pasidak kabuma dirimuna ulumuna ninna di bagasa terpukul amang dotang minang bangkitlah angkatlah kepalamu dangaduk siya biaran dangaduk nagabi si hol sohonota molo di bagasa pos di roha do hita marado po Tuhani amang dotang mina ahana ponjot ahana maul ne bagasa rohami amang dotang minang unang gabi mabiar ho alani alai papos roham pasaha sude tuadopan ni Tuhani ahana masa na maul na nilupan bi na pasti pamonangon na do hita amang dotang minang alang hidup binedok ko namang dotang minang bangkitlah molo di bahasanya kenapa sonoaing amang dotang minang di dok komai menyala ninna menyala ikon na hanguluhonot tadui ikon na impatuluhonot tadui di tonga-tonga ni masa-masa ni apeno namang dotang minang asa unang se di dondoni asa unang se mardongan biar ni roha hita di namandelani ngulut dari portibion molo gudang akan natapal molo gudang akan nahaci natatahun di tikion papos roham unang olo alanin haciti gabi tardondong ngulum amang dotang minang alai papos roham nataluhron di batadui salut namang dotang minang ilo jada ilo neng pengoton na hita na perjurusahan na padua homuse neng dohonon na lutu hita amang dotang minang marhite turpukon di masa-masa nya penon
paduahon didok ko tuhita muse bahwa nahot holan de batado amang no tawinang. Hola tuhate do nahot. Unang olo hitang marpanghutsadia tuakana olo buruki. Jalana olo salpu nei portibion. Alai nei kotok tong do hitamang no tawinang marpanghutsadean hola tutuhatei alana ido nahot rodi saliling dililigna. Ilo ko dito nga tong itu pukon ayat tului salpu pe sogo lang iton dohot tanoon alay anggo hatan itu hani nahot dui. Iba na naman otongi amang notaminang iba na nahot. Alani ino unang olo hita marpangut cadian tutonga-tonga niaka huaso nari portibio. Jala unang lalap pita amang dotang minang sialan yaka nama sa itonga-tonga itu portibion amang dotang minang sudi akan para pokite amang dotang minang nalasal pudui iri doko itonga-tonga itu pukon unang galison halak nama bukamu ninna amang dotang minang atong ning hanguluhonot tarui asa totok kita ngulu na marhapo sa tutuhani hita alana ido nahot rodi sailina iyang ko portibion nalausal pudui amang dotawina jalay ko na yung hanguluhonot talo amang dotawina anggo molo marhapo sa kita tutuhani amang dotawinang dangadong namasa sipata salah hudul salah jongjong harak na marhapo sa tutuhani amang dotawinang terus di pos dui jala optimis dui mandalani paralani nguluna ni sigano pari amang dotawinang basa udah kosongoni amang dotawinang dungadong asion sipata salah hudul salah jongjong do basa udah kosongoni sipata salah hudul salah jongjong adong asion ngalihian ninna nangi amang dotawinang HP so adong ase mo hopian ninna ade amang dotawinang ade HP molo marase hita molo nek bus hita ma super eksekutif behit nuang natatopangi amang dotawinang molo super eksekutif berarti non ekonomi AC toilet nangi amang dotawinang jala madau beda ni ongkos yon tu ekonomi molo ekonomi 15.000 molo non ekonomi ba mapi 5.000 amang dotawinang nangi jadi masonang behita nangi amang dotawinang alani ido amang dotawinang iko porsia do hita tutuhani sudina dong boy mason boy tajaloon alay pasu-pasu di Tuhan itu alani do amang dotawinang hubege sepalite pembangunan ba marutang dope ninna nangi marutang dope ninna 30 juta nain karak aliang go 100 juta nain do na hurang stok kidui ate di Raja Waliong dibayar 2 kali padurungan naik masai nangi masai jala unang be sampai salpu taonon marutak kita nangi una salpu taonon ikon next selesai do tahun 100 juta nangi mang dotawinang jala ini pakilalanot talo nuaing mamarasi yaw unang gabi songom nama kredit mobil ikan tiap tabu kapit tunai di ini kan ala kredit ati mang dotawinang ate hundul pehita no di kursi tang nina ala marutang dope 100 juta na mang dotawinang gabi so nak kita mang dotawinang lagi selesai kamu ini ati mang ate asa 1 tahun naro mitor bulat tulu muse mitor boy di bain mitor baga maswaro pikiyok kan di bain ma peridam na muse bulat tulun nangi udah pola 1 bulat 12 be nangi tu bulat tulu ma pas langsung isi nangi mang dotawinang tu bulat tulun mitor baga masware alay sudei amang dotawinang mula do Tuhan naman doko na kaya ni angko Tuhani ho do sa lilina ibadah naman otong ikot tu ibadah do hita marhaposan dia kana tapatupay amang dotawinang amen ito unang beto kadok pilihan 2,000 adi ang dotawinang ito mula pilihan naing may ko 10,000 mamarasi behita ito tapola salah no loko ni mula soko pero na madoko na so ni alo pa dito ni mamu ala na mamarasi kolan puasa kolan listrik niyo namang dotawinang orang juta mano tiap bulan nani orang juta mano
Napili api berarti ko harga 10 mati. Atis tu yang gulat kan. Iko harga 10 mah pilihan asa bagak amang dotang ina. Mana maduhon asa tok kita mengulu di bagasan namar haposan tutuhani amang dotang ina. Napatuluhon mo si amang dotang inang. Di paingo do hita di masa-masa niya penon asa dungo hita martangiang amang dotang inang. Mulai dok dungo martangiang amang dotang inang. Dang nagabi disuruh hita sok mudah-udahon holan na martangiak kita amang dotang inang. Alay mo dok dungo martangiang amang dotang inang. Ahan atau ulay ahan atau hatahoni nagabi tangiak tamay tutuhani amang dotang inang. Ido mulai dok kita akahalat na martangiang atau ngalani amang dotang inang. Dungo mahita. Asa unang gabi son halak parupuan namar palito amang dotang inang. Toktong adong miak ni palito teh tabaen. Unang songon parupuan naso adong miak ni palito nei dung rotuan nei gabi so tarju binasida alay dungo mahita gabi kahalak namar na punahon miak ni palito ma nguruton marhiti hatay bata. Amen martangiang mahita. Mulia tele Tuhan diajari hatamiro hami aca toktong hobas jala radi ngulu namyon managam paimahon ima ari haroroni Tuhan nani dapat gua liun adiga mase antu yang cupangi hodo Tuhan nam potose alai di pengot todo hami asa tokku para di hami ngulu namyon atong dongani hami parbubui hami anggia bu yali Tuhan kula hok kami hopar baitul romelah Tuhan nami jala di batang nami di salukna ruas ni huriam nadong di huriam hakayu bela jolion amanami do ya nami do sudi ya kaya na nasida asa homa tong nama dongani nama ngaramoti salukna ruas ni huriam lehok kai pason di tonga-tonga linggu nasida pada wakka parsahito pada wakka manusai rohalo pikiran nasida lehoma las ni rohai tutunga-tunga ni ngulu ni saluk ruas ni huriam oleh Tuhan. Tuhan nami jala di mata nami. Manang di dia pe salukna ruas ni huriamon. Mangula kaulon nasida di udah nasida di segan pagi. Na mangula itu ngali polak, na mangula itu ngali lingkator. Na mangula sokon parboniaga, na mangula sokon buruh. Pasu-pasu nani betangan nasida. Asa dina pina supasuk nani udah tangannya karuas ni huriamon kebe tambah malas jauh nasida mar tambah manantong pamujan nasida itu ada pamuna baje dia kaya nakonnya karuas ni huriamon akan amene ali tuhat pamatangna asa homa ngapai puripron asa waktu makodangna akan bagasan persikolahan ali Tuhan akaya nakonnya karuas ni huriamon na do na jonok siat amanami do ilananion akaya na pendasida asaho matotong na madongani asaho mali Tuhan na mengaliro pisuk habis taran tonga-tonga yang nasida parlumo bile Tuhan takas di botoho to akaya na konya karuas ni huriamon mulai sa tingkat SD sa tu tingkat SLTA tu minggu-minggu na nengro neng mengadu pihak ka ujian semester manasida setong-tonganya kapal sekolah nasida be parbisui nasida lehok kapistaran lehok kahipasan asabui nasida di Tuhan dinggan mandohoti ujiani jalabui dinggan dialusi nasida aka suku-suku ni panguji tu nasida suang songoni di Tuhan dia kaya nak konya karuas di huriamon akana nalaho patuluson aka sita-sita ni nasida maritesian aka kapal sekolah nasida asa patuluson mo ito hani tarlumo beli Tuhan takasi watoho diburu ni amanami o pudukas hutagalong naposomi inang situ boru sinucok tanggal tulo na Tuhan neng mangadu tahapan terakhir siya tonga-tonga ni usia ni dotan nama boru ni amanami duk na lagi homa yung bisu hasistaran patulus sa ito hasista-sita yung kami nang songoli Tuhan dia kaya na po niya karuas ni huriamon Mol silung nasir senak kapal sekolah nasida be
Mula sudah po nasida dari pihak kaulon na. Patuduh lang kapar karejo na dingkan ino nasida. Tuhan nani jala debatan nani. Dia kaya nakonnya karuas ni huriamon nang matoras umurna. Dang jupang do pihak kasirokan ito dina. Patuduhon na gabi dongas sari pena lito. Dia kanang marhasohotan. Nang markeluarga. Namanagam hagabiun na siya koy. Mangido hami tuhole Tuhan. Ala huboto hami namora doho. Dang marnamata kaya mangiduho niya li Tuhan. Pasaha mele Tuhan. Palumehom male Tuhan. Anak doho buru. Ditonga-tonga ni ngulu niya kaya nakon ni ruas ni huriamon. Doho ruas ni huriam. Na makirim hagabiri. Palumehom mele Tuhan. Tuhan nami jali batan nami. Pakasi mo toho. Di patupa huriam dole Tuhan. Huriam na balkay. Huriam hakabipi. Itu tanggal 2. Satu tanggal 2. Di bulan Desember ima sino di godang lahu pabakiton na manguluh kuria namion poso hanami diatka na lahu borhat mandohoti uloni setonga-tongani huriam resot hakai raja walion dongai nasida lehok kahipaso di nasida dongai nasida mandohoti rapoti jala homale Tuhan na pabakiton nagabi uluan di tonga-tongani huriamon poso hanami naho mana mangula, naho mana manot Tuhoni salud nari Tuhan. Tuhan nami, jala debatan nami. Molodongat karuas ni huriam ditikyo ne bebesan parsahiton. Pamalu na sila, setong-atong ni parsahiton na sila. Marhite Kristus Jesus martangyakan Tuhan. Amen. Mari dia mahita, las papung pilihan.
Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Namandok mo lihat edo hami tuho. Allah di pabotoho ko tuhami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Nalo salpu sogut langit do tano. Allah na hoddo anggo hatam. Rodi saliring nililingna. Saya si maroham Tuhan dihami. Pahot marohanami marhapor siaon dihatam. Marhite-hite tondi parbadia. Taida jalat kapakilala hodo. Godang niya kasahit nama sanuaing di Portibion. Sada sahit nama say posi. Ima, AIDS, naro, marhite-hite, virus HIV. Alani ulaw tado patuguhon rohanya kadongata namar sahit HIV, AIDS, asamar sigorgor, pakiribon dinasida, namangulu di bagasan holong ni roha ni debata. Padungo mahami, jala paringgas hami martangiang. Asa marlas di roha hami, pay-pay mahokko. Marhite na olo hami, mangulahon lomo ni roham, di bagasan ngulu nami. Tatanya ko mapiliata. Ali di bata ama namin na balwa kijang. Hodo haroni saluhut silehol-leho na dinggan. Doho na sa udibasa na mulitus. Hupasat hami masyan na leho mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasupang sumeja ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati buluh na harajomo. Itonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalam hutan dahami ko dan silehol-leho mi tuhami. Asalam girgir hay mandok mauliat tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata, ama nami roli saliling nililing na. Mauliate marohan nami tuho, ala diramoti ho hami di bagasat taon parhuriaon nong salpwi. Asini roham do napasatok kami tu bagasat taon neberwon. Huida hami di bagasan na sataw ni, denggan ni basam.
Buas doho mangalihom barita nauli Tuhami. Asa mardame, jala marhasonangan rohanami. Ditambahi hodo bilangan nyakana porsea. Akana murju mangului hatam. Dipargugui hodo akana porsea, na porsea doho na posom. Akana mamaritahon habal gomu. Di tonga-tonga ni huriam. Tung nasoha bilangan dosude. Denggan ni basam nasa tauni. Siam minggu tu minggu. Siam bulat tu bulan. Satu rodi sadariong. Di baheni. Hupuji hai magowarmu. Jala hupasangap hai maho. Say gonggomi. Jala pasu-pasu ma nang huriam. Tambay maganupari. Toropnya kana porsea. Namar holong ni rohaliho. Say pararap maharajamu. Disadok pertibion. Say ramoti huriam. Asa unang saut tahinya kapar jahat. Namangambeti hararak ni harajomi. Say unang luas huriam. Disusai. Dikaori. Manang dileai. Ramoti maka na pinilikmu. Pay masa Tuhan uluan. Say ramoti masudi na posom. Na mamaritaho balita na uli. Say juma akan asuk tumandaho. Doho parugamu na asing. Asano na sida pasangapon kuwarmo. Say ramoti. Jala parbadiay mahuriam. Saha rodi haroro ni Tuhan nami. Yesus Kristus. Amin. Aliyaman namin ibono kijang. Say pinarbadiya magkuwarmo. Say roma harajonmo. Say saok malomon di bono tongon. So ni bono kijang. Lehom matuhami. Sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa indongan namar dosa Tuhami. Unang hami to gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho. Jala asi marohana mida. Di dopak ko Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasar homa. Damena tu totim amen. Horas malihita.